Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ходоро нэһилиэгин сиригэр-уотугар төлкөнү түстүүр, саргыны салайар ыһыах маанылаах түһүлгэтэ ыһылынна. Ходоро нэһилиэгин олохтоохторо сайыны көрсөр, айылҕаҕа махтанар үрүҥ тунах ыһыахтара бөдөҥ судаарыстыбаннай политическай деятель, суруналыыс Филипп Гаврильевич Охлопков төрөөбүтэ тоҕуон сылыгар ананна. Күөх халлаан анныгар дьоллоохтук күлсэн көхсүттэн тэйиилээх, көмүскэ сүрэхтээх күн дьоно. Үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ тыыннаах тоҕус үтүө айыыларыгар, аан ийэ дойду аламаҕай иччилэригэр алгыстаах тылын тиэрдэ бар дьонун баараҕай баҕа санааларын көр Ыһыах ыалдьыттара Филипп Гаврильевич олоҕун туһунан олохтоох нэһилиэнньэ туруорбут дьүһүйүүтүн долгуйа, сөҕө-махтайа, уйадыйа көрдүлэр. Скрябин Егор Егорович, үлэ бэтэрээнэ. Күндээрэр күөх халлаан күнүн уота чаҕылыйдын. Орто туруу бараан дойду унаар түптэтэ күөдьүйдүн. Күн сирин дьоно күөх дэйбиирдэннин. Уйгулаах түһүлгэтэ олохтоннун. Күндү сыттаах күөх отунан арчылаан, буруолатан, ытык түһүлгэбит айхалланна. Тахсахха, тахсахха! Аммытын шабаха! Рома төрөөбүт өтөҕө. Дьыл-хонук түргэнник таа. О, Ф, Г. Охлопков Филипп Гаврильевич. Көр эрэ, манна Гарасилип уоннаах эрэ. 1946. Сэрии кэмин оҕолоро бу бириэмэҕэ сэрии бүтэн урусхал кэм этэ. Оҕо буолан дуу, эбэтэр саамай оройбунан көрбүт кэмим буолан дуу, хоргуйбуппун тоҥмуппун өйдөөбөппүн. Арай, ас-таҥас суоҕуттан эбитэ дуу, доҕотторбун кытта сайыны быһа, күһүн хойукка диэри атах сыгынньах оонньоон биэрэр этибит. Тыйыс климаттаах хотугу кыраай условиятыгар туораптаах культура үрдүк үүнүү ылары хааччыйбытын иһин республикаҕа аан бастакынан орден Бочуот знага орденынан грузовой массыынанан 10 000 харчынан бириэмэлэммитэ. Дьэ кырдьыга даҕаны, күүстээх санаалаах, мындыр өйдөөх дьон олорон ааспыттар эбит диэн киһи сөҕө саныыр. Филипп Гаврильевич Охлопков улахан дьоҕурдаах тэрийээччи, үлэ киһитин интэриэһин кимтэн да, туохтан да толлубакка көмүскүүр үтүө үлэһит, өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр суруналыыс, ырааҕы өтө көрөр политик, тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын, тыа хаһаайыстыбатын сытыы кыһалҕаларын дириҥник билэр экономист быһыытынан бииргэ үлэлээбит, алтыспыт үөлээннээхтэрэ сыаналыыллар. Филипп Гаврильевич Охлопков бу биһиги республикабытыгар, бу Арассыыйаҕа Кини аата, кини үллээбит түмүктэрэ бу бу историяҕа, биһиги республика историятыгар кыһыл көмүс букваларынан суруллар. Тоҕо диэтэххэ, кини олорбут олоҕо уонна түмүктэрэ бу дойдутун туһугар, дойду сайдыытын туһугар, республикабыт сайдыытын туһугар уонна бу дьонноро, эргэлэрэ, чугас дьонно саха норуота ситиһиилээх буоларыгар уонна этэҥҥэ бу атын норуоттары кытта эйэ-дэмнээхтик бииргэ алтыһан олороругар элбэх үлэни, элбэх сыраны-сылбаны биэрбитэ. Ити үлэтэ науканы кытта сибээстээх диэххэ наада эмиэ. Биһиги бу наука үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан ити өттүн сыаналыыбыт Филипп Охлопковы Кини бу былдьаһыктаах кэмҥэ, быһаарыылаах кэмҥэ дойдубут сайдыыта бу науканы кытта эрэ ибэстэстэҕинэ улахан түмүктэрдээх, өптөөх түмүктэри ылыа диэн этиитэ улахан оруоллаах. Ити кини бииргэ алтыспыт дьоннорун кытта эмиэ улахан суолталаах дии саныыбын. Кини эмиэ табаарыһа, олох бииргэ алтыспыт олох чугас киһитэ бу сахалартан бастакы эмиэ Российскай наука академиятын академига Владимир Петрович Ларионов буолар. Инньэ гынан мин оччолорго Владимир Петровичка көмөлөһөөччүнэн, кини коллегата буоларын быһыытынан элбэхтэ көрбүтүм бу Филипп Гаврилович биһиэхэ институкка бу Хакаринааҕы филиалга кэлэн бииргэ алтыһаллара, бииргэ боппуруоһу быһаараллара эмиэ улахан оруоллаах этэ. Өссө биир үтүө түгэнинэн бу ыһыахха этиэхпин баҕарабын. Бу Филипп Гаврильевич уонна Светлана Михайловна дьиэ кэргэн тэрийэн, бу оҕо уруу ууһатан, оҕолорун төрөтөн, кинилэри бүөбэйдээн, үөрэтэн бу орто дойдуга олорбуттара эмиэ биһиэхэ эдэр дьоҥҥо улахан холобур буолар. Бүгүн холобур бу кинилэр кыыстара Наталья Филипповна, уоллара Михаил Филиппович эмиэ бу дойдубут хайдытын туһугар, республика хайдытын туһугар эмиэ киэҥник хардыылаан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ити эмиэ барыта бу Светлана Михайловна уонна Филипп Гаврилович үөрэхтэрэ дии саныыбын. Светлана Михайловна мин учууталым, мин классоводум. Инньэ гынан биһигини ол оччолорго оскуола үөрэнээччилэрин эмиэ бу иитэн-таҥайан сылдьыбыта эмиэ улахан оруоллаах дии саныыбын мин бу карьерабар, мин бу инники ситиһиилэрбэр. Ол кини классоводтуу уонна учууталлыы сылдьан биллэн турар дьиэ кэргэнин кытта эмиэ сибээстээх этибит. Инньэ гынан оччолортон Филипп Гаврильевиһы кытта эмиэ билсэн бу кинилэр дьиэ кэргэн быһыытынан холобурдара биһиэхэ улахан суолталаах дии саныыбын. Инньэ гынан маннык үтүө түгэннэр баар буола турдуннар биһиги бу чулуу убайдарбытын, эдьиийдэрбитин хаһан даҕаны умнубаппыт, кинилэр холобурдара олох күүһүрэ турдун. Сирин сайыннарар, үүннэрэр кыахтаах ыччаттары таһаара турдун диэммин бэйэм алгыс тылбын тиэрдэбин. Ити этэн тураммын Виктор Егоровичка үрүҥ тунах ыһыаҕынан Саха норуотугар, тыа хаһаайыстыбатыгар олох сүппэт, сотуллубат улахан өҥөлөөх киһинэн буолар. Ол курдук бу Филипп Ильич үлэлиир кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын сыһыаннаах үрдээх элбэх сокуоннар ылыллыбыттара уонна бэлэмнэммиттэрэ. Саамай биир сүрүнэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программата оҥкула охсуллубута, оҥоһуллубута. Ол түмүгэр тыа сирин олохтоохторун бородууксуйаларын субсидиялыыр балаһыанньа баар буолбута. Тэбилиҥҥинэн боруостадык эттэххэ, үүт хаччыта диэн баар буолбута. Ол иннес олох суох этэ оннук. Онон ити биир улахан хамсааһына. Иккиһинэн буоллаҕына, Филигөс үлэлиир кэмигэр өйдүүгү полутоҕуон сыллардаахха биһиги сопхуостарбыт, кооперативнай, коллективнай хаһаайыстыбаларбыт, бааны хаһаайыстыбаларбыт үрдээх улахан бырыһыаннаах кредит ылбыттара. Ол кредиттэрин хас да миллиард суумалаах үбү сотулларын ситиһэн турардаах. Инньэ гынан да ыар баттыктан тыа дьонун босхолообута диэн этиллиэхтээх. Оннуттан ураты Россия билигин да суох сокуоннар ылыллыбыттара кини үлэлиир кэмигэр, бу кэмитиэти салайар кэмигэр ол курдук сайылык туһунан, саха ынаҕын туһунан, сылгы туһунан, сылгыны иитии туһунан, сайылык туһунан дьэ итинник аахтахха үрдээх элбэх олус билиҥҥи үлэлии турар ураты сокуоннар ылылланнар күн бүгүн биһиги тутта олоробут. Бу Илигис ураты бэйэтэ өйдөөх-санаалаах, да киэҥ билиилээх киһи этэ. Вот, кини тыл этэрин дьон бары ханнык бары таһымнаах мунньахха олох дьылыйан, чуумпуран, болҕойон олорон истэллэрэ. Оннук курдук итэҕэтиилээхтик, чуолкайдык, баары баарынан кэпсиир ураты талааннаах этэ. Үсүһүнэн, бэйэтин тула дьону үрдээҕин түмэр дьоҕурдааҕа, ол иһин даҕаны кини тула үрдээх элбэх киһи мустара. Кабинета хоһо аана сабыллыбат үлэлээх, хамнастаах этэ. Онон оттон мин бүгүн уонна биһиги кинини кытта үлэлээбит дьоннор олус үөрэбит. Бу кини аатынан манна дьоһуннаах ыһыах дойдутугар ыытылла турарыттан Филигус бэйэтин аатын бэйэтин кинигэлэригэр, хоһоонноругар, кэпсээннэригэр суруйан хаалларбыта. Ол ону эмиэ хос таһааран дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэр киһи элбэх туһалаах буолуо этэ дии саныыбын. Онон дьэ Мэҥэ Хаҥаластар, Ходоролор маладьыастар саха биир чулуу, улуу киһитин, сүдү киһитин чиэстээн кини үтүөнтүк, үтүөтүк санаан ыһыах ыспыттара улахан махтал буолла. Филипп Гаврильевич талан ылбыт идэтин, салайар үлэни эҥкилэ суох баһылаабыт, киэҥ билиилээх, норуот кэскиллээх олоҕун туһугар күүһүн-уоҕун анаабыт саха биир бастыҥ киһитэ этэ. Төрөөбүт-үөскээбит тыатын сирин дьылҕатын, бүгүҥҥүтүн, сарсыҥҥытын туһугар күүскэ үлэлээн турууласпыта. Депутат быһыытынан быыбардааччыларын кытта өрүү көрсөрө, тэрилтэлэргэ сылдьара. Кини кэллэҕинэ дьон-сэргэ мустара, ирэ-хоро кэпсэтэрэ, санаа атастаһара, сүбэлэһэрэ диэн дьон-сэргэ ахтар. Күн бүгүн биир дойдулаахтара Филипп Гаврильевич Охлопков аатын үйэтитэргэ туһааннаах үлэ ыыталлар. Быйылгы сылга улууска хамыыһыйа тэриллэн Филипп Гаврильевич аатын үйэтитэргэ үлэбитин саҥа таһымҥа таһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Уонна кини олоҕун дьонугар-сэргэтигэр, дойдутугар анаан турар. Ордук тыа дьонун-сэргэтин олоҕун таһыма үрдүүрүгэр, онон кини холобуругар биһиги кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытын иитэбит уонна кини холобурунан биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлиибит-хамсыыбыт, улууспутун, Сахабыт сирин сайдыытыгар бэйэбит кылааппытын киллэрэбит. Бу Филипп Гаврильевич аатынан биһиги Майаҕа орто оскуолабытыгар аатын иҥэрэн турабыт. Араас ааҕылар ыытыллаллар. Уонна бу Филипп Гаврильевич туһунан кинигэлэр эмиэ тахсан тураллар. Онон биһиги бу туохпутун, үлэбитин-хамнаспытын биир даҕаны сыл тохтоппокко сылын ахсын ыытабыт уонна бу сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн кини холобурга ыччаттарбытын иитии буолар буоллаҕа дии. Оннук онон кэлэр кэнэҕэски кэлэр көлүөнэ ыччат Филипп Гаврильевич курдук ыччаттар тахалларыгар биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут оннук. Филипп Гаврильевич тыа сирин сайдыыта холобура биһиэхэ 2000 дьыаланы хамсатан бастаан туран манна улууска өр кэмҥэ хамсаабакка турбут объектар хамсааннар биһиэхэ саҥа тыын киирбитэ биһиги улууспутугар. Тыа сиригэр үүт хаччыта диэн өйдөбүл аан бастаан Филипп Гаврильевич туруорсуутунан эмиэ киирэн турар. Күн бүгүн ол хамсааһыннара барыта дьонугар-сэргэтигэр биһиги улууспут олохтоохторо буолбатах, бүтүн Саха сирин олохтоохторугар барытыгар туһалыыр. Оннук, онон бу Филипп Гаврильевич аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа, кини үтүө дьыалата барыбытыгар холобур буола туруоҕа. Билиҥҥи туругунантан Чүүйэбитигэр Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан квартал баар. Онтугайбытыгар оттон сир түҥэтэммит хорох түөрт дьиэ уже турар. Манна оттон пока туга газ газтааһына кыайтарбакка турар. Онон газ киирдэ даҕаны бу квартал ото толору үлэлиэхтээх диэн тон былааҥҥа турар. Филипп Гаврильевич оттон Бу Ил Түмэн депутатын туохтан олох кыраттан хаҕалаатаҕа дии. Баһаатайтан пионер вожатый идэлээх буолан, онтон саҕалыыр, онтон тугунан зоотехник үөрэх ылан баран бу үлэлээн хаҕылыыр буоллаҕа дии. Онтон ол кэнниттэн Кыым хаһыакка главный редактордыыр. Ол кэнниттэн бу Ил Түмэҥҥэ депутатынан, тыа хаһаайыстыбатын комитетин салайааччытынан олорбут эбит. Онно олорон бу тыа дьонун туһугар сүрдээх элбэх туруорсуулар аттан олоххо киирбиттэр диэн ити кэпсээн аһардылар тыл этэллэригэр. Ол сокуоннара билигин үлэлии тураллар диэн эттилэр. Онуттан маннык дьоннордоохпутунантан бу биһиги сүөлэр киэн туттуохтаахпыт. 600 чөкө үөрэнээччилээх Майа орто оскуолата Филипп Гаврильевич Охлопков аатын сүгэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биир улахан, инники күөҥҥэ сылдьар үөрэх тэрилтэтэ. Оскуола сүрүннээн гуманитарнай, техническэй уонна естественно-научнай хайысхалаах. Хас биирдии үөрэнээччи аныгы олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр, саҥа технологиялары баһылыыр, киэҥ билиилээх, айар дьоҕурдаах, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, төрөөбүт тылынан холкутук саҥарар оҕо үүнэн тахсарыгар сүрүн болҕомтотун уурар. Ол курдук Майатааҕы гуманитарнай оскуола уонна Майатааҕы алын кылаас сүүһүҕүн оскуолата холбоһоннор 2012 сыллаахха биэс оскуола күн сирин көрбүтэ. Филипп Григорьевич Хлопков аатын 2014 сыллаахха тохсунньу 30 күнүгэр улууспут депутаттарынан өҥөтүнэн биһи оскуолабыт ааттаммыта. Ол кэнниттэн бу күн бүгүҥҥэ дылы биһи Филипп Григорьевич Хлопков аатын үрдээҕин сүгүрүйэн тураммыт, араас туох баар тэрээһиннэрбитин барытын Филипп Григорьевичка анааммыт үлэҕэ хамныы сылдьабыт. Биһи оҕолорбут араас олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга, араас таһымнаах всероссийскай да буоллун, республиканскай да буоллун, улахан таһымнаах тэрээһиннэргэ, күрэхтэһиилэргэ үрдээх үрдүк таһымнаахтык кытта сылдьаллар. Биһиги оҕолорбут бу кэлин кэмҥэ биир кэлим экзаменнары үрдээх ситиһиилээхтик туттараллар. Биһиги государственный итоговай аттестацияҕа ЕГЭ буоллун, ОГЭ буоллун улууска уонна республика биир бастыҥ оскуоланан аҕаллым. Норуот олоҕо-дьаһаҕа сайдарын туһугар күннэри-түүннэри үлэлиирин таһынан Филипп Гаврильевич таптыыр кэргэн, амарах аҕа, эйэҕэс эһээ этэ. Кини кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр эҥкилэ суох ыраас тапталлааҕа, киэҥ көҕүстээх, сайаҕас майгылаах, сырдык санаалаах этэ диэн доҕотторо ахталлар. Дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар ураты истиҥ сыһыаннааҕын чугастык алтыспыт доҕотторо бэлиэтииллэр. Дьоҥҥо сыһыаҥҥа, үлэҕэ сыһыаҥҥа, тулуурдаах буоларга, үлэттэн толлубакка турарга оннукка үөрэппитэ. Кини этэр этэ, бу кылгас санаа ылларыма, уһуннук киэҥник толкуйдуохха наада. Дьону кытта дьону ыган-түүрэн үлэлиир хаһан баҕарар үлэ өттүттэн кыаттарыылаах буолар. Дьону кытта уопсай тыл буолан бииргэ үлэлээтэххэ үлэ хаһан баҕарар кыайыылаах буолар диир кыайымталаах буолар диир. Уонна оттон бу билигин ааспын хитэн бараммын токкуйдаатахпына Ол иһин даҕаны бу тэрийбит тэрилтэм 20 сыл тухары үлэлээн кэлбитэ. Билигин ол тэрилтэттэн тохтообутум. Ол кэн баран үлэлиир халайар эрдэхпинэ бу тэрилтэ сүнньүнэн, сүрүннээн тыа сиригэр үлэни ыыппыппыт. Оскуолалары туппуппут, балыыһалары туппуппут, детсадтары туппуппут. Ол чэрчитинэн билигин ааҕан көрбүппүт 300-тэн тахха объект тутуллубут. Ол иһигэр газ ситимэ баар, улахан медицинскэй центрдар бааллар. Уонна оттон дойдубутугар, республикабытыгар бэйэбит холбутунан кини то политическай деятель быһыытынан мен холум киниэхэ, конечно, тиийбэт. Бэйэм холбунан производственник быһыытынан республикабар көмөлөһө сатаатым диэммин саныыбын. Филипп Гаврильевич сүрүн үлэтин оҥорор кэмигэр ити 80 сылларга, 90 сылларга өссө кыра оҕо буоллаам дии. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын уонна 90 сылларга студеннаабытым. Онон Филипп Гаврильевич политическай государственнай деятель үлэтин статьяларыттан, кинигэлэриттэн ааҕан билэбин. Онон бүгүн тон Филипп Гаврильевич аҕа быһыытынан хайдах киһи этэй диэн кэпсиэхпин баарым кылгастык. Тон быһа холуйан бу Кэлэр үйэҕэ хаччы барыта быһаарыллар диэн өйдөбүл үөскээн хаалла оннук буотах. Дьиҥинэн кадр барытын быһаарар диир этэ. Ити бастакытынан. Иккиһинэн дьону тон ыган түүрэн үлэтэр хаһан баҕарар кыайтарыылаах буолар үлэҕэр. Онон дьону кытта биир тылга киирэн үлэлээтэххэ кыайымтыа буолар диир этэ. Үсүһүнэн тон кылгас санаа ылларыма уһуннук эҥин токкуйдуохха наада диир этэ. Итини өйдүүбүн уонна тон ирдэбилэ кини буоллаҕына барытын наһаа бырыынчык этэ. Туох да барытын олох тиһэҕэр тириэрдэн, барытын да мелочей ааҕан, суоттаан, анализтаан баран биирдэ быһаарыылар этэ. Ол оннук коммунистическай диэххэ сөп эбитэ дуу, то мин өйдөбүлбэр оннук. Бу аҕам эппит кэриэс тылларын иһин толоро сылдьабын диэн санаалаахпын. Дойдубар ЛТК диэн аныгылыы тутууну киллэрбиппит, винтовой свая диэни киллэрбиппит. Олортон инникитин кэнэҕэстээх кэлин технологиялар буолуо диэн эрэнэбин. Ходоро нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин дьокутааттарын ыам ыйын 25 күнүнээҕи 21 уочараттаах Наши родители Светлана Михайловна Алексеева-Хлопкова и Филипп Гаврилович Хлопков прожили вместе очень дружно 45 лет. К сожалению, их не стало почти одновременно, но после нашего отца и нашей мамы осталась очень хорошая память не только у нас, как у детей, но и наших родственников, наших земляков. И даже я очень надеюсь, что у всей республики, потому что он внес большой вклад в развитие Якутии. Он был очень замечательным отцом и с детства чувствовала, что он был творческим человеком. В детстве он нам рассказывал многосерийные рассказы, когда мамы не было. И один совет, который он мне сказал когда-то, когда я была я молодая, очень хорошо мне запомнился, а он звучит так. Никогда не надо работать вслед за работой, нужно ее планировать. И только когда у тебя есть план, ты забегаешь вперед, и только тогда работа за тобой идет, и тогда у тебя будет итог. Это очень хороший пример и очень хороший совет, которому я следую всю свою жизнь. Я работаю, можно сказать, профессиональным кадровиком, сейчас в строительной компании. И как журналист он владел двумя языками замечательно. И на якутском говорил, и на русском говорил. И я сейчас хочу сделать объявление для журналистов и общественных корреспондентов республиканских, районных и других печатных изданий о том, что начинается конкурс среди них. Конкурс журналиста, который лучше всего осветит деятельность нашего отца. Этот конкурс, его положение и начало, и конец все будут в положении, которое опубликует медиахолдинг «Саха-Печать» очень скоро, к дню его рождения, а результаты будут освещены в День российской журналистики 13 января. Приглашаем всех принять участие, и будут награждения и денежные призы. Большое спасибо. Үйэлэр кирбиилэрин килбиэннээх киһитэ Филипп Охлопков Ходоро аата үйэлэргэ аатыра, сураҕыра турдун. Биһи дьиэ кэргэн аатыттан биһи махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу үрүҥ туҥах ыһыаҕын биһи аҕабыт тоҕон сааһын туолутугар анаммыт күнүнэн улахан биһи дьиэ кэргэн аатыттан махталбытын биллэрэбит.